Алӑран кайми аки-сухи, Асран кайми атти-анни. Аки-сухине айӑпрахас ҫук, Атте-аннене ай манас ҫук. Ултӑ лаша ай акара, Виҫӗ кӗсре ай сӳрере, Тихасем выляҫҫӗ хыҫра, Савӑнӑҫ, телей ай чӗрере. Ана йӑранлӑ ай пултӑрччӗ, ҫаран чикеллӗ ай пултӑрччӗ, кашни акни хулӑм пултӑрччӗ, хулӑм пултӑр та тулӑх пултӑрччӗ. Ҫӗр-аннерен хакли ҫук, ака-сухаран пахи ҫук. Атте-аннерен хакли ҫук, кантӑр пилӗкрен асли ҫук. Эсир хӑш-ялсем, мӗнле йӑхран тухнисем, эпир сӑвӑрсем, Ехремсем, ярапайсем. Мана кун ҫакӑнта каларӗҫ, сирӗн малтан театрта ӗҫленӗ ҫын та пур терӗҫ. Малтан театрта ӗҫленӗ ҫын та. Вӑл 48-мӗш ҫулта ҫак Мускава кайса пысӑк театртан илсе килнӗ ҫын мар-и? Хӑйне пар-ха, ӑҫтан вӑл? Мӗнле пулса тухрӗ, мӗнле пулса тухрӗ ҫак ансамбльте юрласа ташлас шӑпи унӑн килсе тухрӗ? Пысӑк театрах хальлӗхе ҫитеймен. Ҫитессе шанас килет. Шанас килет ҫапла. Культура пайӗ, администраци, Министерство культуры пулӑшсан, чӑнах та Мускава ҫитсе курас шухӑш пур. Вӑл пирӗншӗн историне кӗрсе юлнӑ самант пулнӑ пулӗччӗ. Эпир хирӗҫ мар, илсе каяс пулсан. Малтан эсир хӑш театрта ӗҫленӗ пулать-ха? Малтан эп ӗҫленӗччӗ Чӑваш академи драма театрӗнче пынӑ. Ялта пуҫлӑх пуян ҫук, пусмӑрлама парас ҫук. Ой-я-я, ой-я-я, вӗренмешкӗн ҫул тулӑх. Ой-я-я, ой-я-я, пурӑнмашкӑн пит лайӑх. Ялти ҫамрӑк ачасем, пӗтӗр-шакӑр ачасем, ой-я-я, ой-я-я, шӑм-шӑмӑла ҫырӑнчӗ. Ой-я-я, ой-я-я. Ҫул ӗҫлене кунта. Мӗн хистерӗ ҫак ансамбльте? Ну, пурнӑҫра тӗрлӗ сӑлтавсем сиксе тухаҫҫӗ ун пек те, кун пек те. Кайран вара юрташсӑр пурӑнма ҫук-ка. Иккен, иккен. Вара ҫак ушкӑна ертсе кайса халь ҫапла юрласа ташласа савӑнса пурӑнатпӑр. И тӗлӗнтерет ҫак ушкӑн, хамӑн Екрем ушкӑнӗ. Питӗ ҫапла пӗр ҫемье пек кар тӑрса шик шӑхӑрса теҫҫӗ ун пек чухне. Чупса тухаҫҫӗ тенин те вӑл. Вӑл ҫапла кар тӑрса юрласа савӑнса ҫынна савӑнтаратпӑр, хамӑр савӑнатпӑр тесе калас килет. Пурнӑҫӗ йывӑртарах кӑштах пирӗн пурнӑҫӗнче. Ҫапах та ҫак йывӑр пурнӑҫа эпир хамӑра хамӑр савӑнса, илемлетсе пурӑнатпӑр. Династипе каларӑмӑр, паллашрӑмӑр. Вӗсен династийӗ кунта терӗ. Ашшӗ те юрланӑ, амӑшӗ те юрланӑ, халӗ хӗрӗ те юрлать. Унсӑр пуҫне йӑмӑкӗ те юрлать, ҫапла вӗт? Йӑмӑкӗ те юрлать. Ҫавӑн пек династиллӗ ҫынсем татах пур пуль-ха сирӗн? Нумай пирӗн кунта. Камсем вӗсем? Паллаштарӑр-ха Петр Сорокин, ун мӑшӑрӗ Полина Сорокина. Вӗсем те ӗнтӗ мӗн ҫамрӑкранпах ҫӳренӗ ҫак Екрем ушкӑнне. Ну, хороводне ҫӳренӗ-ха малтан, халь Екрем ушкӑнӗ пулчӗ пирӗн. Тамара Горшкова. Нумайӑн кунта ҫемьепе ҫӳрекенсем пирӗн. Мӑшӑрсемпе ҫӳрекенсем нумайӑн. Ҫамрӑксем те ҫӳреҫ. Хамаш витӗр шыв вылять, Хамаш витӗр шыв вылять. Ҫамрӑк чухне мӗн вылять те, ҫамрӑк чухне юн вылять. Пирӗн хыҫран мӗн юлать те, анне панӑ пил юлать те, атте панӑ ят юлать. Пирӗн хыҫран мӗн юлать те, Анне панӑ пил юлать те, атте панӑ ят юлать. Хура вӑрман каш-кашлать, Хура вӑрман каш-кашлать, Вӑрман мӗншӗн каш-кашлать те самание пӑтранать. Чӗре мӗншӗн пӑлханать те, Кун ҫутишӗн савӑнать те, ҫул иртнишӗн кулянать. Чӗре мӗншӗн пӑлханать те, Кун ҫутишӗн савӑнать те, ҫул иртнишӗн кулянать. Тӑван мӗншӗн савӑнать, Тӑван пуршӑн савӑнать, Тӑван мӗншӗн кулянать те чӗнмесессӗн кулянать. Пирӗн мӗншӗн кулянас та, Тӑван пуршӑн савӑнас та ыр сӑмахпа асӑнас. Пирӗн мӗншӗн кулянас та, Тӑван пуршӑн савӑнас та ыр сӑмахпа асӑнас. Чи малтан тав сӑмахӗ калас килет, тав сӑмахӗ калас килет, паллах, ҫак ытарайми хӗрсем. Кайран тав сӑмахӗ калас килет, паллах, залра ларакан куракансене. Залра куракан пулмасан сцена ҫинче артист кирлӗ мар никама та. Вӑл хире хирӗҫ. Кайран сӑмахӗ калас килет, паллах, культура пайне. Вӗсен пире ҫапла ҫурӑмран тӗксе, тӗксе, тӗксе ҫак Шупашкарти хӑнасемпе тӗл пултарса ҫакӑн патне ҫитерчӗҫ. Тавтапуҫ. Паллах, паллах, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ ак Шупашкарсене. Шупашкарсем килсе курчӗҫ, пире хакларӗҫ. Нимӗҫсемпе те тӗл пулма тивӗҫлӗ пултӑмӑр эпир. Тур пулӑштӑр пире Раҫҫейре илсе пӑхма.